Terra Sacha cree en la educación ambiental como pilar para la conservación de nuestros bosques. Fomenta la responsabilidad y conciencia sobre el cuidado de la naturaleza, dado que los bosques capturan carbono, ayudan a mitigar el cambio climático y protegen la biodiversidad. Capacitamos a las comunidades en prácticas sostenibles para preservar sus ecosistemas. Formamos guardianes ambientales comprometidos con la conservación para el futuro. En Terra Sacha educamos para conservar nuestros bosques.